Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat ol. Rohingyar DC honikka zodi muntakhab óiye dé óile ba ódde óile ba óibo dé óile, yiántu Rohingya millotottú ki gorón sa? Ar yiántu awal foijjonto Rohingya millot entezar gorón sa. Kiyá? Update, fottek zinícor update ó. Yíayo Rohingyar ze DC r seat zeba zara foinna ba loinna, endilla update hono DC aiccé ki na, añárattú entezarot táa foribó. Aró añára onora am public, duniyair moiddé publicor cahida mote temon ekkán ham no ó, kúbe ekkán hom ó. Public saá de ziyán, yían oinno hono decór, oinno hono zatir ba oinno hono háram maincór, tarálla ziníc yían somosya ói zaibo. Rohingyar publice saár ze leader ba ze neta, worldwide antorjatik bábe. To millotor ham óibolla, Arkan State or azadir barot ham gorí faribólla, endilla leader, endilla neta sohoze oinno honikka aito no dibo. Kiyá? Soturface sur, dahait, boi roi, holom loi, brain fafisto. World or bibinno decottún endilla dahait ol boi roiye, zunore bák bonton de Rohingya besa fuisa. Tóile endilla Rohingya millotor tonozzuli ar borbadi ainné de zara, tarai ham ín biyaginore anjam diye. Daktor Yunus namor manúic ziba, Nur Salam namor manúic ziba, ítara ziníc ínore anjam diye. Etolla duniyair zoto dec asé, ere bútore zoto dhoilla bodhoilla sur ól asé, Rohingya beci hoinna sur. Zune Rohingya seat or maiddom di, DC r maiddom di, ogonadon dolot suri gore. Surune zare sa, tiyaibo, otoba hono uggwá manúic surune no saileyó aiccé né en óile, tóile añárattú entezar gora foribó. Íba update hono uggwá DC ki na. Añára apatoto attack or bazar ziyán yían gorom no goró. Ín añára onora gorom gorí kissú hoilé hono kissú óibar nái. Rohingya millotor tokdir mukaddarot Allah subhanahu wa taala ziyán raikké yían óibar asé. Rohingyar DC r seat ze ók na keno, manúic íba age muntu aiyók. Añára íbar kirdar sai, íbar ham sai. Insán biyagunor hálot ek dhoilla no. Manúicor roktor group zemon bák bák asé, manúicor adob akhlak ó bák bák asé, manúicor knowledge power ó bák bák asé. Biyagun ek category r no manúic. A positive, AB positive rokto group, O positive, dhoilla bodhoilla. Zendilla roktor group bibinno dhoilla, manúicor solafira ó dhoilla bodhoilla. Te ehón añára sinta yián gorí deki ze update hono dóronor DC millot Rohingyar muntu aiccé ki na ba aiyér ki na. Tóile entezar goró. Ki añára onora public uzur dile ham no óibo. Ere system or onor gin or. Ezi OIC ziyán ekkán DC r seat, world 57tán Muslim rashtror fokkót Rohingyalla. Seat yián dami seat. Yiánor maiddome koti koti tiya foisa don dolot dóra za, ogona tiya foisa. Tóile endilla beca beci Rohingya millotore beci hoinna DC r fokkói DC r seat diyore. Endilla dhoóñr dhoóñr mafiya don ól boi táikke. Noóttu ziníc héyal gorá foribó. Tóile DC r seat yián sohoze millot Rohingya am public e saá de, íta no óibo. Ze suri gorí háibo ba ze suri gorí ore hádi manúicore bák bonton gorí dibo, endilla maincé sobabik faibo. Tobe ere bútore Allah cahe, hono uggwá bála manúic ze zodi etikka bou giyé dite gile, tóile zara mafiya ola, tarar zukur mukot saifijja fan gorí les funduk di hoito daito ba fare, ba morde bumeni sitta ziba DC sitot boiccé, iba worldwide Rohingyar azadilla ham óba gorit fare. Dilor malik Allah, jehetu bondar malik Allah. Tóile añára Allah subhanahu wa taalar rohmotor entezar gorí, ar hon DC aiccé no ainné, yían ekkán hóbor millotor muntu aiyók, amfam babe, kúlakuli babe, tohón zatiye zinis yían kéyal goríbo, añára onora kéyal gorí faijjum, ze DC aibar asé, ba aibo, ba aiccé, iba zodi añárar muntu declare óite gile, millotor muntu declare óite gile, tóile tohón ibar kirdare Rohingya millotor dil cahe zitaiyo loit fare. Arkan State-or azadir barot zodi ham goródde óite gile, ze popular tonzim Jamate Sahabar ek nomuna mission Arakan Rohingya Salvation Army, Allar wali ólor jamat, Arkanot ham gorér ziba, tarare hoddúr malamale nowaza gorér, support kibabe der, zinis inor uore añára sait fari. Ba manúic ibar hal cal obosta solafira kisudin kéyal goille buzí faijjum, manúic asole hon category-r manúic. Ki mafia don olar kuñr hísafe, mafia kuñr hísafe soler, Rohingyar don dolot bak bonton gorí, tamam sudda het biyagunor bak bonton gorí, doinna ba nize húinna endilla, naki asole nizor jan bazi diri Arkan State-or azadi loi Rohingyar mosola hol goróinna, zinis yían tohón buzí faijjum. Etolla zinis yíanolla entezar gor. O, endilla zodi ódde óile, onor hotá mote, ere Rohingya millotolla hono háir óibar nái, DC-r sit ziyán yíanor maiddome. Hono bálai óibar nái. Borong se Rohingya millotor za, millotolla za world-or fokkottún sohozugita aiyón asé, íba block óibar asé. Block ói, íba oinno side zaibar asé. Rohingya millot no faibo, ba Rohingya millot azadillo bebohar gorí no faribo. Zodi onor hotá mote ba hoinna manúic ziba íbar hotá mote, zodi Muslim Owaisir sit ziyán ba ziyán ekkán DC-r sit, yíanot zodi Amerika matá betá gorí ba Amerikar sinta fikire zodi endilla hon ekkán óiye óile ba ódde óile ba óiye de óile, tóile yíanor moidde Rohingya millotor hono háir no óibo, tonozuli ar borbadi sára, emonki world-or fokkóttu zoto sohozugita state-or azadir barot íba block óibar asé. Oinno side gúri zaibo, bak bonto sudda háitola háibo, oinno oinno system-or uore bebohar óibo, ba mozlum zatir uore bebohar óibo, tobe state-or azadilla hono dóronor bebohar no óibo, borong se yían oi block óibo de, yían. To thík asé, baki íba zodi zani hoiyé de óile ók ba no óile no ók, othoba íbare oinno honikiya huwaiyé de óile ók, othoba yían Daktor Yunusor uore ze ekkán elzam asé, yíanottún basibolla íbaye huwaiyé de en óile ók. Kiyá Daktor Yunusor uore zota zota elzam asé millotor. Ín na Daktor Yunuse clear gorí faijje, na ín Daktor Yunusor hono ekkán gucthiye clear gorí faijje. Te etolla yían cúdu Barack Obama hoi oinno honikiya Amerikar uore safai don. Yían ó ba ki dorhar? Zetodin foijjonto añára esposto ói no zani, etodin foijjonto zinis yíanore añára temon ekkán bála ó hoi no farir, bura ó hoi no farir. Tobe Daktor Yunusor uore elzam zota zoto asé. Ki Muslim Owaisi, ar Nur Salamor uore zota zota elzam asé. Te elzam ín uçí zaibo óile oinno honikkar ikká añárar muúnore firai don, taó to dorhar. To kissú hotá báfi sinti hoón, onora zanon, beca beci dorhar, zanon de bútore. Ze Afganor onora ekonomire dekó, tarar uore ki obab onoton decor bútore soler de. Bideci saf zota zota tarar uore asé de zinis yían dekór onora. To tara age ziyán Afgan, yían zodi tara uldha Afgani ókkole sadinota lodde óite gile tarar uore saf ín aibolla ham age gorí raikké tara. Yahud Nasara age gorí raikké. Ba Yahud Nasara zarare bebohar goijje, tara zinis ín buddit teddi no fari tara bebohar óiye. Yá yó millot Rohingya zodi Allah bóile baraile maan nobiyin siddiqin shuhada salihin ókkolor usila hono somoi zaiyóre Arkan state-or azadi loi fare dóileo ARSA-r maiddome ba Rohingya mehénot gorí, tóile Rohingyar ziyán ekkán ekonomi, to yían block, tar mani ze ziyán ekkán obab onoton yíane berai dóre fán, Rohingyar uore zoto dóronor sóhozugita aiyón asé, block ó fán, endilla bebosta goróinna gorí. Zemon ete YCSC ba Muslim YCSC ekkán suit buli hoó. Ki ehón kómotar mosnodot boibo de hára? Mehénot zará goríbo tará. Tará zaráre basái goríbo tará. Basái óibo de hon manúic? Zará Kuran Sunnar rulor uore tákoinna tará. To Kuran Sunnar rulor baáre tákoinna zará, Yahud Nasarar gulam zará, tóile ítara sóbabik block goríbo. Ki? Tuáñr ain kam block goríbo. Sóhozugita zin worldor fokkóttu aiyán asé, block gorí dibo. Tóile decót, somazot obáb onoton ai foribó. Ó, in hotá ogrim hotá. Zin onoró buzonor hotá. Tobe alhamdulillah, Arkan state ziyán, yián zola zomin, bica zaga, ziyán de yián cúnar Arkan. Các goríba, háiba. Ar nizera nizor dec develop goríba, export import goríba, dhoilla bo dhoilla. Worldor fokkóttu ziyán ekkán obáb onotonor saf oinno oinno decót ói táke, incállah Allah waila goráile Arkan state azadi óile saf yián no táibo. Etolla Rohingya no dhoraiba, no gabraiba. ARSAre bórpur hemayot goró, tamam Rohingyar nojuwan ól, ARSA zuró, incállah Allah waila goráile obáb onoton hoó de zinis yián honó somoi Arkanor moidde ere crash gorí no faribó, incállah, summa incállah. Arkan state-or honi zin Rohingya hái céc gorí no faribó. Alhamdulillah. In onora ek somoi ze dekíba, hoito añárar amolor moidde Allah cahe añára dekíto ba fari, ba añára no dekíle añára zodi mori zai goi, añárar fua asé, nati futi, tará dekíbo. Arkan state-or honi hái céc gorí no faribá. Etolla world-or dhare dhare maga kúza, incállah, Rohingyattu gorá no foribó, din yián aile. Etolla hoóidde onora state-or azadi loi félo. World-or hóras zohat honóttu nizere nize bori rakó. Hóras zohat no háiyo. Ze zindú zendilla block goríbo gorók goi. Onora ARSAre hemayot goró, ARSAr amirore hemayot goró. Zuddó gorí nizor state-or azadi lo, ek parliament gothon goró. Tamamotor mosalar hol iyót. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.